Chant troisième. J'ai bâti quelquefois ce projet fantastique de sortir un matin, dès le soleil levant, afin de voir du jour le réveil magnifique, les pieds dans la rosée et les cheveux au vent, debout sur le sommet du janicule antique, la campagne derrière et le Tibre devant. Je disais, à demain, mais on a ses paresses. Mais les soupers sont longs, mais on se couche tard. On a passé la nuit dans de folles ivresses. On comptait son levain, les dés et le hasard. Puis Lesbie, au matin, redouble ses caresses. Et plus clair que le jour se lève son regard. Pourtant c'est un spectacle immense, je présume, quand l'aube radieuse à l'horizon s'allume. L'ombre se mêle au jour et doit lutter d'abord. Mais bientôt, s'étalant sur la ville qui dort, mille reflets d'azur font chatoyer la brume, comme un vélarium de soie aux franges d'or. Sur le ciel inondé de teintes purpurines, les aqueducs lointains dessinent leurs arceaux, les palais blancs, assis par groupes inégaux, se détachent en foule aux crêtes des collines, et le Tibre, au soleil, roulant ses blondes eaux, semble un bandeau royal semé de perles fines. Oh, maître glorieux, vous les aviez connus. Vous les aviez connus, ces spectacles sublimes. Votre front se penchait au bord des hautes cimes. Le long des flots bruyants, vous marchiez les pieds nus. Et du vaste océan, vous sondiez les abîmes, sous le manteau brodé de l'antique Uranus. Avec l'oiseau qui chante et l'arbre qui murmure, vous mêliez votre vie à toute la nature. Vous aimiez les grands bois pleins de molles senteurs, les grands monts inclinés sur les vallons en fleurs, et parfois des cités fuyant la laine impure. Vous dormiez sur la mousse, à côté des pasteurs. C'est là ce qui vous fait ces notes inquiètes, qui tremblent à vos chants comme des gouttelettes de rosée, ces vers qui savent se plier aux cadences du flot, sur son lit de gravier, et ces mots si profonds que le ciel, au poète, comme dans l'océan, s'y mire tout entier. Quoi qu'il en soit, le jour commençait à paraître, quand Paulus, dans la ville, arriva tout poudreux, bien que lettré, sans doute, et poète, peut-être. Il ne s'arrêta point à contempler les cieux, et Staphyle, à coup sûr, n'eût pu le reconnaître. Rouge et la toge au vent, ainsi qu'un furieux. Le long des vieux remparts aux cours l'eau julienne, jusqu'au mont Viminal, il gravit d'une haleine. Parfois il lui semblait entendre à ses côtés des murmures lointains, des pas précipités. De mille visions sa tête toute pleine bruissait comme un flot. De joyeuses clartés tombaient du ciel rayé par des nuages roses. Le rhéteur, sans rien voir, volait par les chemins. Il poussait des soupirs et se tordait les mains, tant qu'il donna du front contre des portes closes, au temple d'Esculape, asile des humains. Le sort, comme un auteur, sait arranger les choses. Le Dieu qui nous guérit faillit tuer Paulus. Par contraste, et du coup l'histoire était finie. Il en eut le cœur fade et la tête engourdie. Si les dieux maintenant s'en mêlent, je n'ai plus que la corde, dit-il, pour accrocher ma vie. Et son corps s'affaissa sur ses membres perclus. Déjà, comme des yeux entr'ouvrant ces tavernes, suburs au pied des monts s'éveillaient avec bruit. Des buveurs chancelants sortaient de mains réduits, au soleil du matin montrant leur face terne, cependant que la louve éteignait ses lanternes et balayait au seuil les traces de la nuit. On entendait au loin, dans les brumes vermeilles, la ville remuer. De moment en moment, les esclaves des bains, comme un essaim d'abeilles, des termes spacieux sortaient confusément. Tout reprenait la vie avec le mouvement. Paulus de ses deux mains se boucha les oreilles. Puis, fuyant plus court, comme un cerf aux abois, il descendit le mont, près du temple de Flore,
une vieille, accroupie à côté d'une amphore, dans un poêlon cassé, faisait rire des pois. Paulus l'effraya tant par son souffle sonore, qu'en corne, sur sa tête, elle allongea ses doigts. Il n'en fallait pas plus pour craindre un maléfice, notre homme offrant aux yeux, depuis sa pamoison, la pâleur de la mort. C'était l'occasion de rehausser son teint par un peu d'artifice. Le 6e quartier des dames est complice. C'est là que 10 marchands vendent le vermillon. Le rhéteur n'en prit pas. Une force inconnue l'entraînait en aveugle. Au souffle des destins, il se laissait aller. Les objets incertains flottaient autour de lui quand il franchit la rue. Il ne put recouvrer la pensée et la vue que sur le Pincius, la colline au jardin. L'heure était favorable et le lieu solitaire. Sous un figuier sauvage, il s'étendit par terre, haletant et brisé. Dans les rameaux fleuris, les oiseaux s'appelaient avec de petits cris. Ébloui de rayons, il ferma sa paupière, et la paix, par degrés, revint à ses esprits. Alors il vit passer, en confuses images, la lune et le jardin, l'idylle et sa fureur, Marcia dans ses bras tremblantes et sans couleur, les valets effrayés courant sous les feuillages. Sa fuite à travers champs, puis, pesant son malheur, il comprit que le ciel était chargé d'orage. Qu'un idylle est puissant quand il veut se venger, qu'il a les bras très longs, qu'avec des hyperboles, on ne se tirait point d'un semblable danger, que, s'il ne tenait pas à jouer de sourds rôles, il était temps de fuir la ville et les écoles, qu'il n'avait pas un os, et qu'il faudrait manger. Il songeait bien parfois à la vieille Staphyle, à sa maison perdue au fond de la cité, mais il fallait narrer le tout à la Sibylle, et c'était un moyen extrême en vérité, sans compter le logis par les larves vantées. Vivre avec des serpents lui semblait difficile. Comme il en était là de sa réflexion, il entendit des coups frappés par intervalles, et tous accompagnés d'une exclamation, de longs trépignements, de notes gutturales. Il en tient, il en a. Femme sur les sandales, Gaulois, pourquoi me fuir? J'en veux à ton poisson. Le rhéteur aussitôt se souleva de terre, tout machinalement, par curiosité. Plonge le cœur humain dans la calamité. Le bruit d'un moucheron suffit pour le distraire. C'est l'esprit, comme il est. La peine et la misère, aussi bien que l'enfance ont leur naïveté. Un homme à quelques pas, un costume assez riche, s'escrimait contre un arbre, et ses coups forcenés tombaient comme un torrent sur le Gaulois postiche. Quoique maigre, il avait les membres bien tournés, l'œil fixe, le pied leste, et portait un pois chiche, tout comme Cicéron, au beau milieu du nez. Son glaive était de bois. Une courte tunique laissait voir ses genoux détachés avec art. Un petit casque noir, aux chiffres de César, descendait sur son front d'une façon comique. Il avait à l'oreille un anneau magnifique, sa toge suspendue ondulait à l'écart. Paulus suivit des yeux l'étrange personnage. Il pareil frappait, se courbant en demi, et s'arrêtant parfois sur sa jambe affermie. C'est un fou, pensa-t-il, ou c'est peut-être un sage. Les deux professions ont le même visage. On s'y trompe de loin. Je te salue, ami, dit le gladiateur, apercevant notre homme. C'est s'y prendre au matin, mais je me fais le bras. Trouves-tu que mon jeu soit agréable en somme? Moi, répondit Paulus, j'ignore les combats. C'est un tort, compagnon. Quand on est de Rome, on sait juger des coups. Tu ne me connais pas. On m'appelle Murax. Et moi, Paulus. Je gage pour un homme lettré. Tu l'as dit. Moi, demain, je vais me rendre au cirque. Et moi, j'ai l'avantage d'aller un peu plus loin. Mais pour ce long voyage, j'ai la corde ou le Tibre, et je suis incertain. L'homme au glaive de bois mit son front dans sa main. Il parut réfléchir, puis relevant la face. J'ai peu d'amour, dit-il, pour le meilleur des deux. Je n'aime pas mourir en faisant la grimace.
Les pendus sont trop noirs, les noyers sont trop bleus. Il faut savoir tomber, mais tomber avec grâce, et rejeter la vie en regardant les dieux. Il faut donner à l'âme une large ouverture, qu'elle parte d'un bond comme un aigle puissant. Jeune homme, dit Mirax superbe et frémissant, il faut jusqu'à la fin respecter sa nature. Celui-là c'est mourir qui, pour sa sépulture, se fait un beau linceul de pourpre avec son sang. Il avait dans la voix une telle puissance que Paulus, malgré lui, se voyait terrassé. Il reprit. « Avant toi, jeune homme, j'ai passé par les jours inquiets où tombe l'espérance. J'ai pour cercueil alors choisi le cirque immense, où j'entrai comme un mort, impassible et glacé. J'étais libre et j'ai pris le métier des esclaves. J'ai vu le peuple entier brûler autour de moi, et la fête chantait sur mon front calme et froid, comme un pâtre joyeux sur l'Etna gros de lave. Et puis plus fièrement j'agitais ses entraves, qu'on ne changerait pas pour un sceptre de roi. Connais-tu cette vie effrayante et sublime, ce triomphe d'un jour si lugubre et si beau, ce dédain pour la foule, imbécile troupeau, qu'au fond d'un bouge obscur la vieillesse décime, ces plaisirs suspendus au penchant d'un abîme, ces voluptés râlant sur le bord d'un tombeau. Sais-tu la frénésie et toutes les tendresses qu'à ceux qui vont périr la femme garde encore? Sais-tu l'âpre bonheur d'abandonner au sort un front tout bourdonnant de royales ivresses et de baiser ses mains aux lascives caresses dont le pouce charmant demandera ta mort? Et Mirax, l'œil en feu, la narine gonflée, parcourait du regard leur éther ébloui. Paulus sentait sa vie à ce souffle ébranlé. Des horizons nouveaux s'entr'ouvraient devant lui. Alors, pour soulager son âme désolée, dans le sein de Mirax, il versa son ennui. Il dit tout, sa jeunesse insouciante et fière, les soins de Staphylas et travaux son amour. Le vieux gladiateur souriait comme un père. « Viens avec moi, dit-il. Viens mourir à ton tour. Foule aux pieds, ô mon fils, les choses de la terre. Laissons faire au destin. Ils savent notre jour. » J'y consens, dit Paulus, mais je crois difficile d'éviter bien longtemps le regard de l'idylle. Qu'importe, dit Mirax, l'idylle est son regard. Jeune homme, on ne craint rien quand on est à César. On n'ira pas chercher le rhéteur, sois tranquille, sous le casque de fer et le double cuisseur. Paulus suivit Mirax, prenant un moyen terme entre vivre et mourir, en vrai logicien. Les dames en riront, je le présume bien. Les dames aux héros demandent un bras ferme, qui ne s'amuse pas à gratter l'épiderme. Mais je suis scrupuleux comme un historien. Ce fut pour le laniste une bonne fortune, quand il vit le rhéteur si robuste et si fort. À porter la cuirasse, on l'exerça d'abord, puis on le mit bientôt à la règle commune. Et Paulus, pour la reine oubliant la tribune, à son nouvel état se pliait sans effort. Il reçut par écrit les préceptes d'usage, et creusa le poteau sous ses coups assidus. Dans la botte de bronze, il meurtrit ses pieds nus. La mentonnière d'or étreignit son visage. Au bout de quelques mois, il avait l'avantage d'égaler en vigueur les maîtres reconnus. Il savait imiter le samnite intrépide qui secoue au combat son panache ondoyant, l'andabat aux yeux clos, le thrace diligent, le svelte héritière à la lance trifide, menaçant du filet les myrmillons rapides dont le casque gaulois porte un poisson d'argent. Il devait à Mirax la vertu singulière de fixer son regard sans baisser la paupière et de tenir son souffle aussi bien qu'un plongeur. Cette vie, après tout, convenait au rhéteur. Pour vous peindre en 3 mots son régime ordinaire, il buvait et mangeait comme un gladiateur. Mirax avait raison. Paulus vécut sans crainte.
Comme un songe mauvais, le passé s'envola. Une fois à subir, il revit cette fille-là. Mais pour compter la chose, il employa la feinte. Après les premiers cris, la vieille fut contrainte de le trouver fort beau sous ce costume-là. Je ne vous dirai pas ses amis de l'école. Stratophanès le grec, Glaphir le germain, Égon, qui vint un jour du pays de la Gaule, et s'est vidé d'un trait une amphore de vin, ni le nègre Labrax, dont la matrone est folle, et qui tourne, au combat, 2 glaives dans sa main. Bien qu'il les aimât tous, il préférait encore Mirax, son vieil ami, plus grave et sérieux. Souvent, après la lutte, on les voyait tous deux, appuyés sur l'épée ou le trident sonore, jeter des mots profonds que le vulgaire ignore, touchant la vie humaine et l'essence des dieux. Quant à ses passions, depuis son aventure, elle dormait en lui. Son cœur était fermé, comme un coffre d'avare à la triple serrure. Les femmes y perdirent leur regard enflammé. Il avait sur le corps une solide armure, et, tout autour de l'âme, un souvenir aimé. Pour la première fois, Paulus était fidèle. Fille de Marcius, il revoyait encore. Et tes cheveux tressés, et ta noire prunelle, et ta gorge inquiète où glisse un collier d'or. Mais tu ne venais pas à sa voix qui t'appelle. N'ayant plus rien au monde, il attendait la mort. Le hasard le servit. L'école était placée près du temple du Faune, au mont Latoranus. Un jour qu'il descendait, roulant dans sa pensée, sa fortune bizarre et ses amours perdus, il vit à quelques pas une foule amassée qui poussait vers les cieux des rires éperdus. Un petit homme étrange, aux mobiles paupières, s'agitait au milieu du groupe triomphant, et l'on applaudissait, tandis qu'un main enfant le tirait par l'oreille et lui jetait des pierres. L'assemblée était sourde à toutes ses prières. Il tournait et sautait de colère étouffant. Ce fut une surprise à peindre difficile, quand Paulus aperçut le bouffon de l'édile. Il écarta la foule et, debout près du nain, « Je le connais, dit-il, en étendant la main. À ce commandement, le peuple fut docile, car le soleil frappait sur son casque d'airain. Il portait son manteau d'une façon si fière que Coracoïdès ne le reconnut pas. Aux jambes du bouffon, Paulus réglait son pas. Il apprit que le nain, resté seul en arrière, s'était perdu dans Rome et qu'au terme, là-bas, il allait retrouver sa maîtresse en litière. « Marcia, Marcia, dit Paulus palpitant, Marcia près de moi, Marcia que j'adore, parle. » Son rhéteur se souvient-elle encore? « C'est lui, dit le bouffon. » Silence, on nous entend. Je te conterai tout, mais il faut qu'on l'ignore. Parlons bas, ta maîtresse, elle vous aime tant. 20 fois, sans vous trouver, j'ai couru par la ville. Elle voulait mourir, et l'édile s'abandonna d'abord à des cris furieux. Il demandait vengeance, il maudissait les dieux. Plus tard, on vous crut mort, puis, pour chasser sa bile, il a bu 4 jours, et s'en est trouvé mieux. En bénissant le ciel, Paulus prit ses tablettes, et d'une main tremblante, il traça son nom. Pour Marcia, pars vite, il faut que tu promettes de garder sur ce point un silence profond. À peine eut-il jeté ces phrases inquiètes qu'au terme de commode, il s'élança d'un bond. Aimez-vous le forum où brûle la parole, les temples où les dieux regardent les humains, les grands tombeaux semés sur le bord des chemins, les aqueducs portant un fleuve sur l'épaule, l'obélisque étranger, les ponts, le Capitole, le cirque ou le Sénat. Moi j'adore les bains. C'est un goût dépravé, m'objecteront les sages. Nos pères se baignaient au fleuve murmurant. Ils ne connaissaient pas les parfums enivrants que le Nil vagabond porte sur ses rivages. Ils s'étendaient mouillés sous les larges feuillages pour sécher au soleil l'écume des torrents. Les sages disent vrai, mais ils auront beau faire. Le mal au bas très doux, la myrrhe a des appâts, le bain tiède et parfait, pris avant les repas. Et je ne comprends point
qu'il soit fort nécessaire pour mériter son nom que la vertu sur terre sente toujours le bouc et ne se peigne pas. Si les bains sont fermés, on trouve le poète, avec les baladins et les maîtres barbus. D'ailleurs, grâce à nos lois, la réforme est complète. Les sexes aujourd'hui ne s'y confondent plus. Dans des termes à part, la matrone discrète suspend au clou doré son collier de phallus. Quand Paulus eut atteint le premier vestibule, il ne s'arrêta point à voir de tous côtés les murs de granit rose et de marbre incrustés. Il oublia de même, au bord de leurs cellules, les bustes de César, de Vénus et d'Hercule que la voûte inondait de mobiles clartés. Son cothurne en cuir bleu frappait les mosaïques. Devant lui s'allongeaient les vastes corridors. Les excèdres recouverts de dômes magnifiques s'emplissaient vaguement des clameurs du dehors, tandis que sur des bancs d'école des stoïques, de la philosophie étalaient les trésors. La foule grossissait. Plus loin, sous les platanes, traînant la toge jaune et les rouges patins, parmi les promeneurs glissaient les courtisanes. Le crottal au bruit sec claquait dans les jardins, et des sauteurs d'Égypte aux robes diaphanes bondissaient sur la corde avec des vases pleins. Mais une ombre au Paulus s'étendit sur ta vue, et tu sentis passer comme un frisson de mort. Sur des coussins soyeux mollement étendus, Marcia s'avançait, belle mais pâle encore, et le col allongé par la longue avenue, 4 esclaves portaient la litière aux pieds d'or. Des valets escortant leur jeune souveraine marchaient au pas, couverts du capuchon de laine. Elle semblait rêver, et sur son front charmant, son bras gauche arrondi remontait doucement, tandis que l'autre main de rose toute pleine, comme des papillons les effeuillait au vent. Un murmure flatteur courait sur son passage. La foule s'écartait en la suivant des yeux. Ainsi la mer s'abaisse et les flots amoureux frémissent quand de loin, sur un blanc coquillage, le front ceint de corail et de mousse sauvage, Tétis se vogue en silence entre l'onde et les cieux. Paulus, le cœur en feu, jeta sur la litière. Un de ses longs regards où l'âme tout entière s'échappe, seul, perdu parmi les assistants. Au-dessus de la foule, il la revit longtemps, et son front retomba plus glacé qu'une pierre, quand elle disparut sous les rameaux flottants. Ce fut comme un éclair qui déchire la nuit. Après la vision, l'ombre se fit en lui. Il sentit de son corps la vigueur abattue, et s'avança courbé sous son immense ennui. L'Existe s'emplissait et l'heure était venue, où Rome dans les flots se plonge avant la nuit. Des hommes de minuit, le long du péristyle, se chauffaient au soleil quand Paulus y passa. Peut-être qu'il songeait au médecin Musa, se rappelant encore, problème difficile, qu'à l'empereur Auguste, un bain froid fut utile, que dans un bain froid Marcellus trépassa. Paulus se décida pour la chambre aux étuves, et s'assit en jetant une pièce au gardien. La douleur est prodigue et ne calcule rien. Exhalant l'entour ses brûlantes effluves, l'eau du Tibre fumait dans le granit des cuves. Il choisit un vaisseau de marbre phrygien. Il voulut la fiole en corne de gazelle, pour gratter sa peau, la ratissoire d'or. Dans le bain chaud d'usage, on le plongea d'abord. Puis l'esclave vida sur son corps qui ruisselle l'ampoule d'eau glacée, et pour marquer son zèle, de la double palette il le frappa plus fort. Notre homme était moins triste en quittant la baignoire. Dans la salle au parfum, on lustra ses cheveux, les vases ciselés, les trépieds pleins de feu. Les drogues, les onguents s'étalaient avec gloire sur une grande table en marbre précieux que portait à son dos un léopard d'ivoire. Des tableaux s'accrochaient aux murs étincelants, Vénus au bras de Mars, et Vulcain dans son âtre, Hélène avec Paris, puis un groupe folâtre de signes irrités et de jeunes enfants, puis dans un médaillon, Antoine et Cléopâtre, sur un char de triomphe attelé d'éléphants. Cléopâtre,
encore toi, voluptueux génie, type éternel de grâce et de virilité. Non, non, tu n'aimais pas. C'est une calomnie que jettera sur toi la médiocrité. Sous le bois adorant qui couvre ta momie, ton cœur n'est pas plus froid qu'au temps de ta beauté. Assise au bord du Nil, à courtisane blonde, tu tendais aux vainqueurs ton filet captieux. Tu les endormis tous d'une ivresse profonde, et tu les vis tomber, tes amants glorieux, sans qu'ils aient eu jamais, en échange du monde, une larme d'amour échappée à tes yeux. Si j'étais, pour ma part, disciple d'Hippocrate, si j'avais de la vie observé les ressorts, je dirais les liens de l'esprit et du corps, et comment le plaisir nous fait gonfler la rate, et pourquoi, quand le derme mensuant se dilate, nous sentons s'engourdir nos chagrins les plus forts. Par Paulus aujourd'hui, la preuve en est fournie. Il entra plein de doutes et sortit plein d'espoir. Des enfants, sous l'existe, exercés par devoir, roulaient le cercle en cuivre où fouettait le toupie, tandis qu'un grand vieillard, couvert d'un manteau noir, contemplait gravement cette bande étourdie. Son crâne reluisait comme un marbre poli. Sa barbe au flot d'argent tombait large et splendide. Un nez majestueux comme une pyramide descendait sur sa bouche avec pompe établie. On l'eût pris pour une ombre à voir son front pâli, mais sous son sourcil blanc roulait un œil rapide. Paulus n'eut pas besoin de regarder deux fois. C'était Polydamas, le maître d'éloquence. De quelques périodes, il marquait la cadence, car il frappait la terre en comptant sur ses doigts. Notre gladiateur oublia sa prudence. « Salut, maître », dit-il en élevant la voix. Le bon Polydamas, qui ne l'attendait guère, du côté de Paulus se tourna lentement et parcourut des yeux le manteau militaire, la cuirasse, le casque et tout le vêtement. Puis soudain, le vieillard fit un pas en arrière, pareil au voyageur qui rencontre un serpent. « Paulus », s'écria-t-il, « quelle métamorphose! En croirais-je mes yeux? Est-ce un songe menteur? Que veut ce casque énorme et ce fer destructeur? Où sont les arguments pour expliquer la chose? Où? Quand? Comment? Pourquoi? Qui t'aida? Quelle cause? » Paulus dit simplement « Je suis gladiateur. » Il ajouta « Par goût. » Ce fut le coup de grâce. Mais, dit le vieillard, les orateurs s'en vont. De ces vieux fondements, le monde se déplace. Le corps se prostitue et l'esprit se corrompt. On bâtira le cirque au sommet du Parnasse. Quand nous n'y serons plus, les baladins viendront. Qui s'occupe aujourd'hui de faconde et de style? Qui sait plier la phrase au flexible tissu? Aux races dépravées, aux jeunesses imbéciles. Qu'as-tu fait maintenant des préceptes reçus? Où vont ces Romains-là qui courent par la ville, voir grimacer des nains ou danser des bossus? Le lion des arguments, est-ce le cirque immonde? Tullius en cuirasse avait-il combattu? Le pathos tombera dans une nuit profonde. La logique elle-même y perdra sa vertu. Maître, dit l'écolier, je ne sais pas au monde si logisme est plus fort qu'un glaive bien pointu. Escrime est, après tout, la sœur de l'éloquence. Qu'on manie une phrase ou qu'on tourne un poignard, c'est de la rhétorique au maître, et c'est de l'art. Épée ou preuve en main, on recule, on avance. Paré ou réfuté, quelle est la différence? Je plais par mon aigrette et touche par mon dard. Seulement, reprit-il, la reine est élargie, et le cœur bondit mieux sous le baudrier d'or. Mais la gloire, ô mon fils, la gloire que j'envie, c'est le vin, c'est l'amour et la joyeuse vie. L'autre n'est qu'un son creux sur le tombeau d'un mort. Dit le vieillard en soupirant plus fort. De sa main vénérable, il se voila la face et leva lentement son bras droit vers les cieux. Longtemps, il demeura calme et silencieux, sur les débris de l'art, comme l'homme d'Horace.
Puis, drapant sa tunique, il sortit de la place, plus digne et plus posé qu'un exorde pompeux. Or, le jour approchait où Paulus, sur la scène, devait paraître aussi pour la première fois. C'était un grand spectacle. On avait fait un choix. Parmi les combattants de la cité romaine, un certain Varolus, un affranchi, je crois, contre ceux de César devant tenir l'arène. Commode alors régnait, ce prince vigoureux qui, de sa propre main, tua 2 tigres, 2 éléphants, 3 lions, 6 chevaux de rivière. Commode, amazonien, demi-dieu sur la terre, dont les titres divins étaient assez nombreux pour désigner les mois pendant l'année entière. Il fit par le Sénat décréter l'âge d'or. Il prit le nom d'Hercule en s'asseyant au trône. Souvent dans le grand cirque, il luttait en personne, portant avec fierté l'habit du sécutor. Par 12 000 fois, il obtint la couronne. Outre les baladins, le peuple l'aimait fort. La ville attendait donc la bataille annoncée. Des jolis paris s'engageaient au hasard. Les uns pour Varolus, les autres pour César, tandis que des gardiens, la cohorte empressée, couvraient de sable neuf le sol du Colisée, et du dais de Commode étendait le brocart. Enfin, l'heure sonna. La foule impatiente inonda les gradins et les couloirs obscurs, s'élevant par degrés le long des vastes murs, ainsi qu'un vin fumeux dont la coupe écumante, le soleil çà et là, sous la toile ondoyante, comme des flèches d'or, dardait ses rayons purs. Les tubes embaumés vomissaient dans l'arène. Par des conduits secrets, la myrrhe et le safran, on sentait osciller le nuage odorant, et l'on voyait mêler, dans chaque loge pleine, aux pétasses à long rebord, le capuchon de laine et la mitre lascive au réseau transparent. Le vaste podium aux barrières solides, près du trône éclatant, montrait ses places vides. Les vestales, à droite, avaient leurs pavillons. À gauche, Varolus, l'heureux amphitryon, il saluait la foule avec des airs splendides et s'épanouissait de satisfaction. Les chevaliers couverts de tuniques pareilles, et sur 14 rangs, près de l'orchestre assis, des sièges réservés occupaient les tapis. Le peuple de la fête attendait les merveilles, et déjà, se penchant sur les gradins noircis, bourdonnait dans les airs comme un essaim d'abeilles. On entendit d'abord les sons capricieux de la lyre mêlée aux flûtes de Sicile, et du milieu du cirque, un théâtre mobile se dressa tout chargé de danseurs gracieux. Des nuages flottaient autour du cœur agile, et la scène de loin représentait les cieux. Sur un autel d'azur paré de blanches étoiles, au centre de la danse éclatait le soleil. Les astres inconnus ceints d'un bandeau vermeil se groupaient dans l'espace en agitant leurs voiles. Les luttes sonnaient toujours, et parmi les étoiles, cette planète tournait en pompeux appareils. 2 jeunes gens tout nus se suivaient en silence, l'un tenant une flèche et l'autre une balance. Entre eux, couverts d'écailles et gonflés de poison, le 3e rampait ainsi qu'un scorpion. D'autres venaient, portant la robe de l'enfance, les cornes d'un bélier ou la peau d'un lion. Et vous passiez aussi, comète vagabonde, secouant dans le ciel vos chevelures blondes, pleines de poudre d'or, de perles, de saphir. Tout cela tournoyait au souffle des zéphyrs, et plus joyeusement semblait rouler les mondes, quand la flûte amoureuse étalait ses soupirs. L'Olympe disparut, puis une jeune fille, belle comme Vénus quand elle sort des flots, accourut en dansant auprès d'une charmille, où Silène ronflait étendue sur le dos. Rieuse, elle agitait autour du dieu des peaux, sa main blanche et légère où sonne une coquille. Le dieu se réveillait, son œil plein de désir, parcourait étonné la nymphe toute nue. Il se tordait les bras, ne pouvant la saisir, et, comme un amoureux, il regardait la nuit. Puis, tremblant, et la main d'un tierce soutenue, il se levait tout droit, retombant à plaisir. Et le peuple riait, la danseuse lascive, tournant sans cesse alentour du vieillard,
aiguillonnait ses sens du geste et du regard. Le spectacle touchait à la scène un peu vive, où l'austère Caton, dans sa pudeur naïve, abandonnait la place, indigné contre l'art. Tout à coup, un grand bruit ébranla le portique. L'empereur! L'empereur! La foule, en un moment, se tourna vers la porte avec empressement. Et le Sénat, orné du laticlave antique, le fronçin de laurier, défilait lentement, grave, et réglant son pas au son de la musique. Puis venaient les licteurs aux faisceaux éclatants, puis les prétoriens en large manipule, portant devant César les insignes d'Hercule. Les héros glapissaient et tous les assistants, chacun de ces noms lancés du vestibule, comme des flots troublés se remuaient longtemps. César, Aurelius, Lucius, Débonnaire, Auguste, bienheureux, gouverneur de la terre, très grand, Britannicus, invincible, Romain, Hercule, généreux, pontife souverain, 20 fois tribun du peuple, empereur, consulaire, au peuple, au chevalier, salut. Et dans sa main, tenant comme Mercure un riche caducée, commode enfin paru, sa tunique plissée flottait couleur de pourpre et perlée à son bord. Il avait un manteau tissu de soie et d'or, d'un cercle étincelant sa tête était pressée, son costume semblait celui d'un sécutor. Longue vie à César, cria la foule immense, et le vaste empereur, sous son grand pavillon, comme un dieu couronné, vint s'asseoir en silence. Sur une chaise d'or préparée à l'avance, on posa le massue et la peau de lion, puis le maître des jeux fit sonner le clairon. Le théâtre aussitôt disparut de lui-même. La lutte commençait, et les gladiateurs firent éruption aux yeux des spectateurs. Les deux partis rivaux avaient pris un emblème, et chacun l'épaule étalait ses couleurs. Qui le blanc, qui le vert, l'attente fut suprême. Du peuple frémissant tomba la grande voix. Je ne vous dirai pas l'adresse, la science, que chacun déploya dans cette circonstance. Les coups portés sans cesse et parés mille fois, la grâce des lutteurs et les glaives de bois qui voltigeaient dans l'air et frappaient en cadence. Le prélude ordonné se prolongea longtemps. Du fer, hurlait la foule impatiente. L'escrime s'arrêta. La trompette bruyante tordit sa note rauque et ses sons palpitants. Et l'on vit, recouvert d'une armure éclatante, des groupes opposés sortir deux combattants. Celui de Varolus était jeune et rapide. Il s'élançait par saut, puis rebroussait chemin. Svelte, un poignard aux dents, une corde à la main. L'autre, fixant sur lui son regard intrépide, lentement sur le sol posa son pied solide. « Mirax !» cria le peuple en se levant soudain. C'était lui, le vainqueur, le héros de la ville. Mirax au bras de fer, au glaive triomphant. Sans doute il dédaignait son adversaire agile, lui, vieux gladiateur, en face d'un enfant. Le jeune homme écumait dans sa rage inutile, comme un chacal vorace autour d'un éléphant. Mirax semblait jouer. Du bout de son épée, il agaçait son homme et lui piquait la peau. Déjà le sang vermeil coulait en mains ruisseaux. La cuirasse s'ouvrait par le fer découpé. Et de perles de pourpre en mille endroits jaspés, les semaient en courant sur le sable nouveau. Il fallait en finir avec l'héritière. Mirax leva son glaive et le pressa plus fort. Les pouces se dressaient pour demander la mort. Mais un cri formidable emplit la salle entière. Mirax, les yeux sanglants, roulait dans la poussière, tordant son cou nerveux dans le nœud qui le mord. Il est pris, dit la foule étonnée. Varolus triomphait. L'honneur de la journée lui semblait garanti par ce coup de bonheur. La lame flamboyait dans la main du vainqueur. César était muet. La mort fut ordonnée. Mais
Et Miracle se dressa de toute sa hauteur. Il fut calme et sublime en cet instant suprême et leva sur la foule un regard assuré. « Pourquoi trembler ?» dit-il au rétiaire blême. « C'est le peuple, ô mon fils, et j'étais préparé. Il aime à voir tomber qui porte un diadème et se venge à sa mort de l'avoir admiré. » Alors, jetant au loin sa cuirasse pesante, il tendit son cou nu sous l'acier du poignard, puis, tourné vers la foule et d'une voix puissante, « Frappe, enfant !» cria-t-il et salua César. Le sang jaillit à flots sur la gorge béante, et Miracle se souvint de tomber avec art. Un homme ayant au front les ailes de Mercure, du bout de son fer chaud vint lui toucher le corps. La chair en frémissant cria sous la brûlure, mais l'ombre de Miracle voyageait chez les morts. Avec le croc d'usage, on le tirait dehors. Sur le sable rougi traînait sa chevelure. Un nouveau combattant aux couleurs de César s'élança, tout armé, quand l'arène fut vide. Son aigrette flottait ainsi qu'un étendard. L'œil rempli d'un feu sombre et la face livide, il regarda longtemps fumer le sable humide et, se courbant à terre, y trempa son poignard. Il semblait jeune encore, une belle tournure, la taille vigoureuse et flexible à la fois. Un sein large battait sous sa cuirasse dure. Son pied ferme était pris dans le soulier gaulois. De sa longue épée à riche ciselure, le pommeau garni d'or luisait entre ses doigts. C'était un inconnu. La paupière baissée, il semblait éviter le regard curieux. Un gladiateur thrace, à la taille lancée, s'avançait contre lui d'un pas audacieux. La lutte s'engagea, furibonde, insensée, et les glaives croisés étincelaient aux yeux. Ce n'était plus le jeu, ce n'était plus la grâce, mais un combat farouche, un sombre tourbillon où, pour frapper au cœur, le fer cherche sa place, où chaque combattant rugit comme un lion. La poussière autour d'eux voltigeait dans l'espace. Un silence de mort planait sur l'action. On entendait les coups sonner, comme en automne. La grêle sur les murs, le peuple, pour mieux voir, se penchait, palpitant de terreur et d'espoir. César, tout ébloui, se tordait sur son trône. Ô manne de Miracle, dit une voix qui tonne, et le trace tomba dans les flots d'un sang noir. Le vainqueur attendit un second adversaire. Ses yeux fauves brillaient comme un feu dans la nuit. Son glaive ruisselant dégouttait sur la terre, et de la populace y écoutait le bruit. Un somnite parut mordit la poussière, puis un troisième encore, et d'autres après lui. 6 fois le croc de fer s'abattit sur l'arène. 6 fois le cri d'adieu salua l'empereur. Et, comme un moissonneur qui fauche dans la plaine, l'inconnu sur son front essuyait la sueur. Puis il vida d'un trait, pour calmer son ardeur, de cendre et d'eau tiédie une patère pleine. On vit en même temps un spectacle inouï. Commode l'empereur franchit la balustrade, et lui-même au jeune homme, il donna l'accolade. « Grâce à toi, cria-t-il, je triomphe aujourd'hui. Tu peux de mes faveurs essayer l'escalade. Comme tu fus le mien, je serai ton appui. » Il saisit la couronne au long ruban de laine et voulut la poser sur le front du vainqueur. Le léger tambourin, la flûte lydienne, jetaient leurs notes grêles à l'immense clameur. « Son nom ?» criait le peuple en respirant à peine. Le héros répondit « C'est Paulus, l'orateur. » C'est Paulus, ce nom qui sur la foule plane. 2 cris longs et perçants montèrent vers les cieux. L'un partait de l'orchestre où va la courtisane, et l'autre des gradins ornés de lits soyeux, où, sous le blanc réseau d'un voile diaphane, la matrone se cache au regard envieux.